Obizum, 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 ingosum, daksam. Ito pong kapatid ko ay napakatakaw kumain. Maya't maya po ay lumalamon. Pero siya po ay napakatamad at batugan. Ano po ang dapat kong gawin? May gamot po ba ang ganitong sitwasyon, Dok Ingo? Carla of Baguio City. Adda ka di problema makayat mo apasulbar? Well, nasaksakit ka, makayat mo ang alasa. Kas kung makadagiti sakit, ang marikrik na tibagi. Sakit tinakam. Well, sakit, tikaong ka. Anya pa nga, ito mo braang dungo. Umasidad ka kung makiumaan, kinidok. Ingong, si sasagana amang tedray aw, linglingay, ken praktikal na pamagbaga kada kayo. Dahitoy ni Doc Ingo, your online albularyo. God's Day mga ka-KITV. Direct to the point, awan mababainan, awan masaksaktan. Dahitoy ni Doc Ingo, your online albularyo. Kenda Carla Calweg of Baguio City. Ijay comment mo ading ko saan mo ngay lanat, no jay kabsat mo ket babae wino lalaki. No iso na ket single wino na asawaan. No iso na ket makigiginlaeng ka di dita balayo wino adaan iti bukod a pamilya wino pagtaengan. No adda ka di iti agdama a marikrik na wino saksakitin na wino awan. Ken saan mo ngay lanat, no iso na ket adaan iti trabaho wino awan. Rumang gamin nga maamuan ating ko, no. Anya naging rason na apay nga kay kabsat ukat na laing nga mangan, pinanlaing nga glamot, kan na apay nasadot nga trabaho wenno igong kunada nga batugan. Saan gamin ang nalawag unay, no anya iti pagsadutan na nga obraan, wenno pagsadutan na nga aramidain. Iso nga ipapangalatan ading Carla Calweng of Baguio City, aday to'y kabsat mo kat padampaylaeng ang makinanaarit iti family house yo. Kan ipapanta pailaan aday to'y gawsat mo kat awanan pailaan iti stable at trabaho. Sika na mismo ading Carla o Baguio City iti nang ibaga aday to'y gawsat mo kat nalaing nga aglamot kan sobra iti kinasalok na. Ngarod, day to'y gawsat mo kat may sa akas la agniwniwat at treasure, may sa akas la agniwniwat a reaper, kan dakilang palamunin. No kayat mo ang maikat ti kinasadot, ken pinalaing nga aglamot, dahil ikabsat mo ading Carla Calweng of Baguio City, dinggag kung tong palam na ito'y sumaganad, a praktikal na pamagbagat ken ka. Umuna, katungtungam iti nalapad, dahil ito'y ikabsat mo, ket ipakaawat mo kanya na ti epekto, ti kinalaing nga aglamot, ken epekto ti kinasadot. Amok ken pacheck amamati ka iti pagsasao, nga amin asobra, ket delikado. Ipakaawat mo di tagabsat mo ti epekto ti overeating akong kunada. Adda iti dua nga epekto na dayta. Iso di kung kunada a short-term effect ken long-term effect. May sa nga example ating Carla of Baguio City, ti short-term effect iti overeating ket iso daytoy pannakaimpatyo. Agkaroon ka iti heartburn. Ken agkaroon ka iti physical discomfort. Haan ka makaputi naimbag ken alalusiisen ka latta. May samot nga example iti long-term effect iti overeating Carla ket iso daytoy obesity. Iti tao alamot nga lamot ken saan met nga agit exercise awan papanan na no di aglukmeg launay. Ket kas pagaamot ay met amin at iti tao nga obese ket mabalin maadaan kadagiti na duma-duma a sakit kas iti heart failure ken naduma pay a sakit wenno marikrik na maadaan pakainaigan iti panaglukmeg. May kadua nga obraang Carla. No gumatang ka, wino grocery ka iti abastuyo amakan, tilaan gatangam wino alaang kadya abastuyo iti makalawas. Haan mo asubraan. Tapno iti kasta, haan na makita nga aduunay iti abastuyo amakan, kat saan nga may ayo nga agkara lamot. Wow! May katlo nga obraang Carla. No agluto ka, saan mo unay kaimasan ti lutom. Tapno iti kasta, may katanbasit iti ganas amangan. Ken no agluto ka, tilaan lutuang kenjay umdas aparalaang kada kayo. Kas pangarigan, 5 kayo dito unag tibalayo, tilaang lutuang kenjay umangaylaang apara iti 5. Saan ka mangiluto iti para iti 7 wenno 10. Tapno iti kasta, awan ti mabate ket awan iti kilagbanan na.
No may panggap mo iti kinasadot na nga ag trabaho ipakaawat mo kanya na Carla aron banglaeng at tumulong kada iti trabaho iti uneg ti balay ta iso na ket bumalay saan a bisita. Suruam day takapsat mo nga agluto sag paminsan pagluto may halaan nga sikat ag luto tapno iti kasta marik na no kasano ti kinaligat na iti ag isagana iti makan. Amin nga obraem, amin nga aramidem isurum kanya na. Tapos hindi kasta mapadasa naman no kasano iti agregat. Wow! Ulit-ulitem dayta a proseso Carla. Ket no adda pagbalbaliwan na mayat. Ngem no awan ulitem manay takabsat mo ket ngaraw. Ano sama? Ngem no talaga adispirado kan Carla ket kayat mo na may kat dayta kinasarabusab ken kinalaing nga mga dayta kabsat mo ken isubra kinasadot na damagan ta iti daytoy bunga iti obay tapno iti kasta ket ibaga na nanya ti rumbeng nga aramidam tapno maikkaten ti kasta galad na. Obisum ingosum dagsam. Kas balakad daytoy datdatlag abunga iti obe Carla amok nga dayti puon ti akasya di talikod ti balayo. Wow! Yang tangay umadarin ti panagkabos ti bulan si putab ti panagkepet dagiti bulong ti akasya ket sakbay iti alas 6 iti malam wenno rabi alaem jay umuna nga agkepet a bulong na. Wow! Ipisok mo dayjay a bulong iti akasya iti maysa agarapon Carla ket nayunam iti 7 a kutsara a danom 7 a kutsara a suka ket iyupor mo dayta iti las-on iti 7 nga aldaw met laeng. Uray no saan mo ngay mga Carla amok ano mat maturog dayta kabsat mo ket agkatkatay. Isu amang libas ka iti maysa a kutsara akatay na ket ilawak mo idjay inyupor mo a bulong iti akasya tapno iti kasta ket nabisbisa iti solusyon a mapartuat mo. Kalpasan iti 7 nga aldaw apan nakayupor na dayta a bulong ti akasya Carla basta digos dayta kabsat mo iti bigat libasam alaukan iti solusyon a maysa kutsara ilawak mo idjay danom asa nga timba a pagdigos na tapno iti kasta maininot a may kat ti kinalaing na nga aglamot ken ti kinasadot na. Ket inton na ibusen daytay narabid mo a solusyon Carla pakaamon na to naawan tinagbalbaliwan dayta kinasadot ken kinalaing nga aglamot daytay patpatek mo a kapsat tay kangka iti nasamsamay pay nga agas. Agyaman natin ti panakiyuman mo kini Doc Ingo your online albularyo. Agyaman na unay at kikita na ito manan inton sumaruno a Domingo.